ani takuk pohor te ani takuk bisani kok masiang bor no ang hamjak mani bagai bong no ang tini kaisa ani torof theke ani faising ti kaisa small message rena bagang fainani si tabung markino social media viral jak I sanjanani bini mama hanjane Amit Deorma belekino rangsa ote sanjanano treatment khaya blackmail khai tong hunei belekino bu jatra report kom sa sawi tong social media ni phajete amna kare bahino sangkabang ma Facebook page hairogo bunoka sijak rangsa ne manjaka sanjanani bin mama 15 lakh rang sai manjaka nei belekino haini sinai I sanjanani bin mama Amit Deorma namangse yesi suri kok sai tong sio I tiprasa lukrok amna kali bahino buite ba kok saleka jatra report a rang rong no rong treatment se khali ngake a rang rong no kifil rbadi hekaba alka je cancer bemar man jak je mokol hamiang jak borno phano sing a rang roi chubai menu a rang kuno norni norno khungsana ni bagai riya sing je tiprasal ko rang mani karon kha chini manai sanjana deurma hamai basai phaimana jat ba hamia pa nangtheng tobo a rang wi buno treatment khakeke belenya chakmu hne baksa borok akong mangsa saitong siute 15 lakh rang roksa khane amno kali bahino sini dara dinesh deurma tiprasa foundation phajite bobo belekena bini khani kok saka jeta bisingo ta mangi tong akong no je saimamani bobo hine bini khani kok sawi bini Facebook page ni phajindi bobo hino update dekha tanjana bengaluru tongpurno rangni kok silcha mung phaikya bini mamani bisingtei haipano ang apro takuk pohorbai takuk bisal no mana khai khata baidi hine methebi horu sanjanani bini mamono bokorogo danai bo tongu negative sanai bo tongu ni bagino borongbo wansuna renglia rangni kok silja kasini warriors rogno 100 ni bisangi একটা negative ma tabuk beleno strong jak abrono gino I tipasal ko tabuk mazara beri tongnei belekino kok sawi tonga sini dara dinesh dermabo abno kali bahino bote bosikya I call media মানে ke I call media rog bahino belekino kok silja namang nai tongnei bo sawi khnaka sini dara dinesh derma abno karibo last pachago kasakong sawi pus bukhaira ka sini dara dinesh deroma sabo tamu saka je sane bo siuno o posto nogi hnei belkan sawi tongkha I call media hnei abo jora phakeke jorano saiman chinai I call media sabo I je sanai o posto nogi kan kini siu buji ma kanani bo sei tomani a borok sabo tabo belekno social media kajak jeta sini dara dinesh derma abo hini kok sawi pus bo khai tongkha abno karibo hino kuma borno khoranti saka omonotei sini takuk pohor bai takuk bisal norong khata baidi noroni logi to khata baidi ne kuma borno support khaimang se kok sawi phakya sini dara pohor bai sini dara bisal tiprano noroni sini mungse sengkeri bororong no subai nai sini phaimani norong o mukumuhu kumuno jibono ta sagamari borong chalak bakpar ke norong chalak bakpar ngnaja norong kha sini tiprasal korong no nai nai mai sai no saya khaini norong amsike subai phaimani abono norong omti hairoke khata baidi sing norong ni logi tu norong mahino samoy norong ni big besabi malai meya tiprasa lukorok je jakpan sori hamiang kake norong besatung wate nya khaprumi thangja jau sing norong ni logi tong norong khata baidi sing norong na full support full logi rui tong nei kuma borno akok sawi belino logi rui tong sini dara pohor bai sini dara bisal tipurano tangi himale borong bo belenya bakha bajaka rangsa eno rangsao I hisab khaji hisab khaya ang hisab khaima jaga kari rokhnei sajagi tongkha gari rogo bike rokhnei khunjagi tongkha keba borong belekino khabai kya abono jora paket kubita mo chengrata mo abono gimana hediba okay fine ke next news sekeba next update video tabuk belekino GB hospital klajak I mekhang deurma phiaba bini bemarta mongkha tapano doctor sudu romi me angi tongkha wasakabu TB rok pho wasakabu cancer pho tapsa jorte repeat kono nukjaku phiaba abno karanyo bini nokni borok belekno subasu sanka I manai mekhang deurma no subasu sanka hekaba bono doctor kahami phungnani bagino subasu salai tongkha boroni nongni borok boroni parangke udai sinna pati paranjago jeta boroni PS ke lephunga bongkha first semester pori tongu taw belekno bemar kotroma manjak I norong bahino biduni display scanner nugi makna o scanner ni phajiti bono jesing manchak suba khake beleni janai sini timni borok bahino try khai tongo te borni nong nokuni borok bai kam hime kok sawi borni sajala tam bu hai bemar manjaka abo to tausa jorte kuno report pheko sini timni borok bahino kam ke details nai tongo tobe ke borong belenya subasu nangi tomani bagino sing chikuncha update video masamka abrono jesik mansak norni bekhani phajintei e khoksa khungni ektaga duitaga ke subai ke beleni janai omo kebni scanner ya borni family ni boroni scanner no norong subai ke beleni janai I mekhang deurma tabuk
belenya saksori hamia angjak phiaba singno borni nongni borobo kasikong sadak tongo bono jibini theka ailoso transfer khainin himani transfer haikaba refer tira khairo ko singno mungsa saimanglia tobo khe rangni belenya problem ja borni nongnokni borok khoroksa bobo tiprasano bono soba khake belenya sanai phiaba singbo chatagoi tongo next update video tebo kam hemeke seba shukroboi borni family bai kam hemeke kok sawinai tebo nono beskang saljorogo update da ruimeno abno nono video jesung mansa share khareke belenya sanai nung khorse share khemebino te masa bhaino kam hemye buji naimeni baino ek taka 2 taka suimeno he diba